بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана, иншааллахӀ, хьахор ду эхарт Ӏамалца дуьне дезар. Эхарт Ӏамалца дуьне дезар. Я ша еш йолу Ӏамалцани, ша еш йолу Ӏамалцани эхартан Ӏамал юй, цуьнцани дуьне дезар, дуьнен дуьхьа иза яр. Иза а бусулба стага кхетам юкъе догӀуш ду иза, Дела цхьаъ вар юкъе догӀуш ду иза. Дела цхьаъ вар, Делан хьакъ юкъе догӀуш ду иза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, кху дуьнен чохьа ша еш йолу Ӏамалах я дуьнен маслахьат дуьхьа и лелош верг боху, цунах оцу дуьнен хазаллан тӀехула и лелош верг, оха цунна и Ӏамалш, цунна дезаш долу хӀума оха дӀакхачор ма ду шуна боху, «وهم فيها لا يبخسون», цхьа а эшам боцуш, оха цунна дӀакхачор ду шуна иза боху. Тахана ша сен дуьхьа лелаш ву, ша хӀу дан арабаьккхина бу и некъ, и ша цунна дӀалур ду шуна боху АллахӀ Дала. Дуьне дезаш ву, дуьне дӀалур ду, эхарт дезаш ву, эхарт дӀалур ду. «أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار». Амма и нах буй боху Дала. И дуьнен дуьхьа лелаш болу нах, царна къематдийнахьа жоьжахати йоцург цхьа а верзар ма дац хьуна, «وحبط ما صنعوا فيها». Цара йина йолу Ӏамал ша хьаькхна дӀайохур ма Маслахьатан тӀехула Ӏибадаташ деш верг вуй, цхьа маслахьатан тӀехула, Делан дуьхьа ца деш, иза дуьнен тӀехула деш верг. И нах алийтархьама деш вац, именно дуьне дезаш деш ву-кх иза, ша деш долу хӀума. Ткъа вайн ма хаари, Ӏамал АллахӀ Дала, АллахӀна муьтӀахь хилар, Ӏибадат дар, иза вайн ма хаари, эхарт дезаш бан безаш бу и болх, эхарт дезаш арабаккха безаш бу и болх. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь вийцина и саг. Делан Элчано боху: «تعس عبد الدينار، تعس عبد الدرهم، تعس عبد الخميصة، تعس عبد الخميلة». Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату, велла ва боху цо, дуьӀа деш ву иза. Велла ва соьма лай боху цо. Соьма лай, кху дуьнен лай аьлла, Делан Элчано и соьмаш хьахдина, динара а лай, дирхӀама а лай, велла ва-кх иза боху Делан Элчано. ТӀаккха ша дургуш долу товар дохар дуй, оцу дохаран лай, дуьне эр ду-кх вай, дуьнен лай боху ду-кх иза, мел дерг цхьаьна чулаьцча. Дуьнен лай, велла ва-кх иза боху цо, велла ва, хӀаллакьхилла иза боху ду иза. ХӀунда, «إن أعطي رضي» боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьаммо хьаделча, то есть шена дуьненах хӀума хьаделча, реза хуьлу иза боху, хазахета цунна, самукъадолу цунна. «وإن لم يعط سخط». Шена ца делча, ша юхатоьхча цу дийнах, я ша оцу дуьненна тӀе ца кхаьчча, оьгӀазга воьду иза боху. «تعس وانتكس وإن شيك فلانتقش». Делан Элчано боху, хӀаллакьхилла иза, велла ва иза боху юха тӀаккха. ТӀаккха шена муха тӀе бала Ӏоттабелча, орца доьхуш, гӀо доьхуш, хьере хуьлу иза боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьере хуьлу иза. ТӀаккха и цунна дарба а ца карадо шен лазаран, боху ду иза. «طوبى لعبد», иза хӀун боху ду, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьне дезаш волу саг вуй, и дуьнен дуьхьа лелаш волу саг вуй, и дуьне бен дагахь хӀума доцуш волу саг вуй, цунна хьал ду Делан Элчано дуьйцуш дерг, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана ша, масалан, АллахӀна Ӏибадат деш хилча, ткъа Делах тешаш хилча, Делан кхелах тешаш хилча, ша цунна дуьхьа вехаш хилча, ша цунна дуьхьа кхоьллина а хилча, АллахӀ Дала цунна шена тӀедеанчунна реза волуш, тӀе ца деанехь хастам беш, Ӏийвеш вара-кх лай, масалан. ТӀаккха оцу ахчанна Ӏибадат дан дезаш вацара, дийнахь-буьйсанна шен эхарт дӀа а тесна, кхузахь вуьйцург мила ву хаьий шуна, дийнахь-буьйсанна шен эхарт дӀа а тесна, сом даккха гӀерташ лелаш, и сомах Ӏаба ца Ӏебаш, тахана вайн ма хаари, и сом даккхара шен напха латтадаллал, шен доьзал кхабалла, цунна тӀехь ду, кхин сов дерг уже сов ду, кхин сов дерг цунна тӀехь дац иза. ТӀаккха оцу ахчан лайш хӀун до? И Ӏаба ца Ӏебаш цу ахчанах. Муссу агӀор, догӀург, доьдург, муссу агӀо лаца гӀерташ, шел сом тӀехдалар кхераш, са хьалдала далаш хуьлу иза. Иза ву ахчан лай. Иза ву ахчан лай. Цундела и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна доӀа дина, цунна синтем карор бац, я цунна шена дезарг карор дац, я ша лоьхург карор дац, оцу ахчан лай хилла цунах Ӏаба а ца Ӏебаш кху дуьнен чуьра дӀагӀур ву иза аьлла. Цунах вай лардала дезаш ду хӀума. Я вай лардалийтархьама Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и барам буй вайга ларбайтархьама дийцина ду яра. Барам, тахана вайна ахча даккха мегаш ма дуй, ахча даккха хьанал ду. Амма цунна барам ларбича хьан вай. Барам вай ларош ца хилахьа, вай дозанал тӀех довла, вай кхоллар Ӏалашо ю иза йицло вайна. Вай АллахӀ Далла Ӏибадат дан кхоьллина ду, и кхоллар Ӏалашо вайна йицло, и йицъелча вай дакъаза довла. Цундела боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату: «طوبى لعبد آخذ بعنان فرسه في سبيل الله». Декъалалла ю шуна, ялсаман чохь долу дитт ду шуна тӀуба олуш долу, боху Делан Элчано. Хьанна ду иза, я РасулаллахӀ? Декъала хилларг мила ву, царах тера воцург мила ву? Вукхарах тера воцург, соьма лайх тера воцург мила ву? Иза ву хьуна, боху Делан Элчано. «آخذ بعنان فرسه», шен говран дуьрста ийзош. Делан некъа тӀехь, Делан дош хьалаайдеш. «أشعث رأسه مغبرة قدماه». Корта чайнах буьзна а болуш, когаш чайнах дуьзна а долуш. Йиш яц цунна, хан яц цунна, шен дегӀан тӀеверза. Йиш яц цунна, хан яц, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш ву иза. «إن كان في الحراسة كان في الحراسة», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша хьалха веккхича, эскарна хьалха веккхича, я шен цхьа хӀума лардан дӀагӀоттавича, цу меттехьа ша тӀегӀоттийна долу хӀума дика до хьуна цо, боху. «وإن كان في الساقة كان في الساقة». Ша, масалан, тӀехьа тӀехьара агӀо эскар ларъе аьлча, цига а дӀавоьду хьуна иза, боху, шега аьлларг до хьуна цо. ТӀаккха «إن استأذن لم يؤذن له». Ахьа, мила ву иза аьлча, цхьа нахана юкъахь лерам болуш саг ву иза, лерам болуш саг вац иза. Тахана цхьаммо пурба дехкича, чувайтар волуш саг вац иза, боху Делан Элчано. «وإن شفع لم يشفع». Я ша цхьаммо цунна цо цхьанне шафаӀат дахьа, шен шафаӀат къобалдер долуш саг вац иза. Ну, хӀун боху, цхьаболу нах влиятельно хуьлу-кх, нахана юкъахь дош лелаш, нахана тайпа, тукхам долуш, кхидерг долуш, иштта вац шуна иза, боху Делан Элчано. И вац шуна, иштта вац хьуна иза. Я пурба дехкича чувайтар волуш вац хьуна, чувайта аьлча. Я шафаӀат дича, шафаӀат къобалдийр долуш вац хьуна иза. Амма шен Делан некъа тӀехь ву иза. АллахӀан муьтӀахь ву иза, АллахӀан дош хьалаайдеш ву иза. Шега де аьлларг деш ву иза, шена тӀедиллинарг дика деш ву иза, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза декъала хилларг ву шуна. Цунна ялсамани ю шуна, ялсамани чохь долу тӀуба бохуш долу дитта ду шуна цунна, боху Делан Элчано. А дитта ду бохург ду, диттан кӀелахь хир ву бохург ду иза. Оцу ялсамани чохь хир ву бохург ду иза. Ялсамани царна чӀагӀо яр ду иза. Иза ша кхоллар Ӏалашо ю иза, кхочушйинарг ву иза. Ша кхоллар Ӏалашо кхочушйина, ша лелош дерг нийса кхеттарг ву иза. ТӀаккха цундела дуьненна тӀехула лела везаш вац. Ша еш йолу Ӏамал юй, ша еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа ян езаш ю. ТӀаккха шарӀатачу Ӏеламнаха хӀун олу, хьадис юкъе ду, вогӀуш мила ву? Тахана, масалан, эхартан Ӏамал юй, милла хьо, маьждиг имам хуьлийла хьо, азан деш хуьлийла хьо, Къуръан дургаш хуьлийла хьо, джихад деш хуьлийла хьо. Милла хьо, эхартан Ӏамалш юй, уьш цӀена дуьненан дуьхьа ешаг вуй, иза соьма лай ву. Иза соьма лай ву. Иза шен Дела цхьаъ вар кхочушдина вац иза. ХӀунда аьлча цо АллахӀан Ӏибадат дан дезаш дара, АллахӀ реза во. Цо иза шен дуьне даккхархьама деш ду-кх. ЦӀена дуьне даккхархьама дешаг вуьйцу шуна вай. Цхьаберш хуьлу, масалан, цхьаболу нах хуьлу, имам маьждиге вахана иза, шен нахана дӀа а хьоьхур ду ша, цунах напха а хир ду шена аьлла. Иза вац шуна вай вуьйцуш верг. Иза цхьа цигахь галдаьлла хӀума а дац. Цунна ял кӀезгъялар доцург, цо беш болу балхах ял кӀезгъялар доцург, цхьа хӀума а дац, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь ма-аллара, шега хеттачу хенахь цхьаболу нах хуьлу, гӀазоте арабовлуш Делан дош хьалаайда а, цунах даьхни даккха а арабовлуш хуьлу. Царна муха хьал хир ду аьлча, Делан Элчано аьлла-кх, цара церан ял дуьнен чохь, шайн къематдийнахь кечйинарг цара дуьнен чохь хьаэцна аьлла-кх цо, цхьадолу дакъа. ТӀаккха иза шен эхартан кечйина ял цхьайолу дакъа кху дуьнен чохь хьаэцар ду иза. Ша еш йолу Ӏамалх ахча эцар. Амма ша аслунгахь Делан дуьхьа деш хила дезаш ду цо иза. ТӀаккха цундела тахана, масалан, шен цхьа авторитетно работать я, я цхьанхьа Ӏедалан балха а вахана, ша цхьанхьа хьалаайвала, нахана тӀехула хьалаайвала. Масалан, цхьанхьа шариатский факультет яьккхина цӀа вогӀу иза, масалан, цхьанхьа муфтияте балхах. Нахана юкъе чисто дуьнен дуьхьа дуй, дуьнен дуьхьа эхарт Ӏамал еш верг вуй, иза дакъазаваьлла саг ву. Дуьнен дуьхьа эхартан Ӏамал еш верг. Цундела тахана хьо Къуръан дургаш валахь, хьо Делан дуьхьа деш хила везаш ву, Делан дуьхьа, Делан дош даржадан. Амма хьан цу тӀехь сом даккхар галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха хьаж деш, даже цхьаболу нах хьаж деш хуьлу, нахана проводникаш хуьлу-кх уьш, масалан. Ахчан дуьхьа деш хуьлу цара иза ослунгахь, но Делан дуьхьа деш ду цара и хьаьж. Цунна а галдаьлла хӀума дац. Цундела, бусулба сага ша Ӏамал еш хилча, ша эхартан Ӏамал еш хилча, иза Делан дуьхьа еш ву. И Делан дуьхьа коьрта дерг а цунна Делан дуьхьа иза хилчахьана, иза ду. Цул тӀаьхьа цу тӀе, масалан, дуьне кхетий цунна, оцу Делан дуьхьа долуш долу нийят тӀе дуьне тӀекхетарха, цунна Ӏамал, галйолуш яц цунна, харц йолуш яц цунна, ял кӀезиг доцург вай ма-аллара. Амма и цӀена дуьнен дуьхьа иза хила хьан дакъаза ваьлла иза, Делах ваьлла иза, цундела цу хӀуманах бусулба саг ларвала веза. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.